Sambut Menteri Rang Ba ke jela uba Preston Tensong ulong bau ilango penban ya ke drama balik da kiseng bat ki parti baper haba ya dei bat ke issue Megalia Regulation Gaming Act arja arwe kumman chukdew hangne bon kiseng kumju ki parti baper kila dawa badi ban pendam no ya ke Megalia Regulation of Gaming Act arja arwe Tapi kaba nakaliang jongi ke sarkar ni pela milungo ikan ke drama kaba gila hiong kiseng balang hiong ki political parties nomor ba ka official statement don ki baong bade ban ai ka notification the notification gi don kaman ai nomor ka official statement ka ba ai u chief minister hapo ka floor jo ka hau kata kala del pa ka notification ka ba kham scam ban ye ka notification ka issue kan government dia kata ka bang kuat besar dia ngai i kini kisni bang ngamti pa kanong ti bagi alej bagi akwa andang ya penki kini namang ni la kren ko sai ni labu full stop ubah hardware per kasnu tang ba ka katu ka act ka bomot katu ka gaming act ka regulation ka bangi la de pas katu kan trekam tien rei hardware bat ka kasnu yamenta komopi ni pensangeno namar ba ni yo sngo la ni yo i beijing bom ya skutenat aklian kinong sok snong jo kejelai karo MP Asia Kamle kamu kabil kadon kabil kabingi pas ka in the form of ordinance dia ujar arajar asli tinggal wala apa kabinet then we approve di discuss juga mat RC ngai sini discuss dia din jong ta ni si approve jadi sa notify haka dur jong ordinance dia din jong kata pada how nai haka dega first part jong umat bagi peluang competition kegiatan suan ras nang ka bil dia pas ko asal. Tika question menong ba kamdon giji kren kata ba ka ba kamle.